Zulu. Ngivumele emva kwemini xa isayisi-25 past 12 ngecawe eziThekwini ndiphakamise usisi wethu usisi Neli Sompani, nguye ozosidlisa namhlanje izwi lenkosi kule nkonzo yethu yabatsha. Samshayela izandla bazalwane, seza ngaphambili. Samshayela izandla, seza ngaphambili. Akakalibanzi. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela ndingekathethi. Cela undihlabele laa ngoma ithi ivangeli labadala nelabancane. Jesus. Let's reach. Ivangeli yasekhaya Hallelujah. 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 Ebandleni. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa. Kutata umfundisi uGwengo. Bulisa utata umfundisi uBhidla. Ndibulisa ootata bonke. Ndibulisa ngokhethekileyo utata Maqwelane, ndigqwele kudala mna. Ndibulisa umfundisi. Hawu, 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 hawu. Ndibulisa oomama bonke. Ndibulisa oobhuti, ndiyababulisa oosisi. Ndibulisa abantu abatsha, Preteens Sunday School. Elihle igama lenkosi yam uKristu Yesu. Haleluya. uYesu uyabusa. Haleluya. Igama lam ndinguNelisa ke bangcwele, ngisinsiwe. Haleluya. Izono zam zixolelwe. Haleluya. Azisakhunjulwa noba zazithini. Haleluya. Ndiyabulela ke thuba ndinikeziweyo namhlanje ukuthi ndizothetha intliziyo kaThixo. Haleluya. Uba ke ngokwam bendisithi namhlanje bekusaphuza uba senza irelay. Haleluya. Ngoba besihambile saya eHermanus. Haleluya. Bekusabe ndiyathetha nandiphosele komnye uba uve ntoni. Haleluya. Sibhodle ukwamkela sigeyizwa. But ke udade uthe mandithethe. Haleluya. Ndiyacela ke, ndivile phaa izolo uba ke ngaba khona umzalwane uthi ucela umpha amafutha. Haleluya. Mhlawumbi nee-nerves. Haleluya. Khawundiphe nam amafutha. Haleluya. Bangcwele, andizukuthatha ixesha elide. Haleluya. Ndiyabulela ke uThixo omhle, bangcwele, oye wayinceda impilo yam ukuthi ndihambe ndiye kwi-youth convention yesterday. Haleluya. Kuhle ke, bangcwele, ndiye ndafunda lukhulu. Haleluya. Uba umuntu akaphela ukusindiswa. Haleluya. Ukusindiswa kuyacontinuesheka. Haleluya. It's a continuing thing. Haleluya. Okoko, haleluya, umuntu ufunda izinto ezintsha. Akukho kumane abantu kumane besithi sometimes uthatha okuhle okuhle. Haleluya. Bakho okubi, you choose okuhle. Haleluya. Bekungekho nto ibimbi phana. Haleluya. Ibithethiwe, ibikukhulisa umuntu omtsha, uba umuntu omtsha wenza kanjani. Haleluya, haleluya, ebandleni. Haleluya. Andizibambe ke, ndisoyika ke ndinjalo. Haleluya. Ngoba ukuma apha, haleluya, akokuqhela ukuthetha. Haleluya. Akokuqhela uba yi-prophet, ube yi-speaker. Haleluya. Ube motivate. Haleluya. Kodwa kukuthetha, haleluya, okuphuma kuThixo. Haleluya. Ndiyabulela ke ngelithuba again. Haleluya. Ndizothetha few things ke mna ke ndizivileyo. Haleluya. Ukuthi umuntu omtsha, haleluya, uhlala njani. Haleluya, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Hallelujah! Hallelujah! Haleluya, Jesus. Haleluya. Izolo, bangcwele, haleluya, ndibuye nezwi elithi, haleluya, yo iwile. Haleluya. Esibolekile. Haleluya. Ithi yo, haleluya, uma njenga-screenshot ngoba ngizalibaphi nje, ngifuna efike endlini ndiyijonge ukuphi. Haleluya. Uma ngijonga isihloko sayo, haleluya, sithi ukudada kwentloko yezembe, ukudada kwentloko yezembe. Iyo iwile, besibolekile. Iwile, besibolekile, ingeyethu. Haleluya, haleluya. Sisayezwini ke, bangcwele, egameni likaJesu waseNazaretha. Ngizofunda koKumkani besibili, haleluya, chapter 6, ivesi 5. Sayifunda nje okwami. Sicela ufunda incwadi yoKumkani besibini chapter 6 verse 5. Kwathi omnye ewisa umqadi, intsimbi yeyele emanzini, wakhala wathi, "Yo nkosi yam, ibibolekiwe." Wathi umfo wakwaThixo, "Iwephi na?" Haleluya. Kwathi omnye ewisa umqadi, intsimbi yeyele emanzini, wakhala wathi, "Yo nkosi yam, ibibolekiwe." Wathi umfo wakwaThixo, "Iwephi na?" Haleluya. Mna ngilapha ekuseni, ndithi bantu abatsha, iwephi na? Haleluya. Iwephi ekuseni? Haleluya. Iwephi ekuseni? Haleluya. Ingoye yethu, bangcwele. Haleluya. Ivangeli, haleluya, inceba. Haleluya. Kodwa sihambe, sahamba sayiqhela. Haleluya. Kwasuka izinto ebesizinikiwe. Haleluya. Kwasuka izinto besizibolekiwe. Haleluya. Umfo kaThixo uyabuza ekuseni ukuthi wephi. Haleluya. Iwephi, bangcwele? Iwephi? Haleluya, haleluya. Uthi uPaul uma kebhalela ibandla laseTesalonike, haleluya, egameni likaJesu. waseNazaretha, ngicela ukuyifunda iTessalonike boqala, hallelujah, verse 4. Finally, brothers, we instructed you how to live in order to please God, as in fact you are living. Now we ask you and urge you in the Lord Jesus to do this more and more. Hallelujah. As in fact we are living. But ngoku sizoqinisekiswa, hallelujah, ukuthi we must press on, hallelujah. Amandla asukile makabuye, hallelujah, ngoba iwile, bangcwele, hallelujah, egameni likaJesu iwile, hallelujah, hallelujah. Uyayazi ukuthi wawusenza njani uma mkela uYesu, hallelujah. Uyayazi ukuthi wawuthini, hallelujah, along the way, hallelujah. Kukho izinto eziye zasuka, hallelujah, walibala, hallelujah. Iwile, bangcwele, iwile, bangcwele, ayiyo yethu, haleluya. AmaSirayeli, bangcwele, azosindiswa onke, haleluya. Thina sibe sisadlala thina. Iwile, ayiyo yethu, haleluya. Insindiso yayingeyo yethu, haleluya. Sisi-Gentiles nje, haleluya. Ngenxa uThixo wathembakala, waqinisa ingqondo, haleluya, zabantu bayo, haleluya, aba-belonga kuyo, haleluya, ukuze thina sibe ne-chance, haleluya, yokuthi singene ngesango limxinwa, haleluya. Thina siyadlala. Iwile, bangcwele, iwile, haleluya. Ekuseni ngiyabuza ukuthi wephi, haleluya. Nguyo nguyaziyo ekuseni ukuthi iwile, iwile, haleluya, iwephi, haleluya. Ukuhamba le ndlela kuwephi, haleluya. Ukudelela uThixo kangako kusuke kwathini, haleluya? Singangoba uThixo uyathetha, sithi anyway, haleluya, asikhathali, haleluya, akho sazela, haleluya. Ekuseni ngizomemezela, haleluya, buza ukuthi wephi, haleluya, kuwephi, haleluya, ukuhlala, haleluya, kakuhle, haleluya, endlini kaThixo, haleluya. Kuwephi ukuhlala ngobungcwele, haleluya, ungcwele, nansi, nansi. Ungcwele, ungcwele, haleluya. Ntotsho ungcwele, ungcwele, ungajoli, ufuna ujola, haleluya, ungajoli. Uyabona ke leyo ba ngifuna ukujola mina, inyama yami iyafuna ukujola, haleluya, kodwa umoya wami uma ngijola, haleluya, uyathi uThixo kum, ewe, kodwa ke ngizawuthini mna, haleluya? Ngoba, haleluya, back in the days, haleluya, kwi-Old Testament, haleluya, uThixo wayemane efika, haleluya, kuthiwe, haleluya, ityholo latsha, haleluya, athethe uThixo ngalaa mzuzu, aphinde angathethi, haleluya. UMoses ifuneke eyomkhangela phezulu entabeni, haleluya. Thina abangcwele wazidela, wehla, wahlala phakuthi amasi, wahlala phakuthi ntomtsha, wahlala uThixo phakuthi, hlala kuwe, wahlala, wasenzela ikhaya, haleluya. Ngoku ume usenza izinto ezingamkholisiyo uThixo, uthi makathini, uzoyaphi? Ayikho enye indawo uThixo angaya kuyo, haleluya. Uzoyaphi uThixo uma simpintsha, haleluya? Ubungcwele mabuye, abangcwele, haleluya. Uzama, uzama ukungena ngesango lemcimbi, haleluya. Sifane, bangcwele, haleluya, nenkomo, haleluya, ezazithwele ityeya kaThixo, haleluya, sisiya Bheshemeshe, haleluya, haleluya. UThixo uma kethetha ukuthi masithathe, haleluya, eziselazi zisancancisayo, haleluya, kuvalelwe amathole, haleluya, egameni likaJesu waseNazaretha. Ithi izwi lenkosi kokumkani, uma zihamba, haleluya, zazingajiki emva, haleluya, zazinganyeki, haleluya, ngoba zazithwele umphongolo kaNkulunkulu egameni likaJesu, zazithwele ukwenza kaThixo. Not that zazingenazo i-responsibilities that ezishiyile back, haleluya, ngoba zazithi uthi uThixo, haleluya, uthi uThixo endleleni ayagcwala amabele, haleluya, babe-ready uba mabancancise, haleluya. Amankonyane ayakhala, haleluya, kodwa indlela iyebheshemeshe, haleluya, haleluya. Indlela iyezulwini, maKrestu, indlela iyezulwini, bantu abatsha. Ayikho into yakhe yaba-serious njengayo, haleluya, kodwa indlela esingayithatha nga-serious ngayo, i-serious indaba kaThixo iyodwa njena, haleluya. Bengisithi izolo ubulumko bokuqala, haleluya, kukuhlonipha uThixo. Uma umhlonipha uThixo unesazela sokuthi hayi noko, hayi noko, uThixo uyahlonitshwa bangcwele. Iwile, iwile, iwile ekuseni, haleluya. Uyazi indlela womquqela ngayo uThixo, haleluya. Uthando lokuqala lusukile, haleluya, kodwa ekuseni iwile, iwile, iwephi, haleluya. Ikhona i-chance yokuthi ifumaneke, haleluya, uma uhlala ezantsi zenziwe inzame, haleluya, ukuthi ibuye, haleluya, izembe, haleluya. Izembe yile nto ubuyenza uThixo ave kamnandi. Izembe yile nto uyenza uThixo ubona ukuthi wongeze apha nalapha, haleluya. Iwile bangcwele, haleluya. Siyezulwini inyaniso bangcwele, haleluya. Athi kuyaphosiswa ocean, haleluya. Zulu khona bangcwele, haleluya. Ngenye imini sobonana naye, haleluya. Sizama apha emhlabeni, haleluya. Kukho umsantsa ekhaya, haleluya, haleluya, egameni likaJesu. Kukho umsantsa, abangapha abayi ngapha, haleluya. Usitebi wathi kuLazaro, ndiyacela nje taste uba ndive ndiyathuthujelwa, haleluya, ngoba kuzothuthujelwa. Ingangathi kuyadlalwa, haleluya, kodwa kusezawuthuthujelwa bangcwele, haleluya. Nangomso sizoza apha nangalamini, nangalamini. Bekusitsho izolo ndithi you feed on words, haleluya. Into ithe oyifumanayo apha yile iku-sustainayo nasendlini kaThixo, haleluya. Into oyivayo, haleluya, ekuvayo kwakhaya, ekwakhayo, haleluya, into uyayive uqonda ukuthi this izondakha. Gcina into eyi-one ekwakhe, haleluya, ukumhlonipha uThixo. Kukhona abantu bengekho abantu, uThixo masimhloniphe, simoyike, haleluya, sikwatye, haleluya, haleluya. Athethe uThixo bangcwele, nangomso sibe the same, nangalamini sibe the same, haleluya. Athethe, athethe, adathule, haleluya. Mathi just imagine kaye uMoya Ingcwele kuwe, adathule, athi cwa, athule, athi cwa cwa cwa, iwile, haleluya, iwile, ngoba akasuthethe endaweni emdaka, haleluya, akasuthethe endaweni emdaka, haleluya. Iyabuya, haleluya. Uthembakele uThixo, haleluya, ukuthi abuyise, haleluya, okwadliwa sisikhonyane, haleluya. Iminyaka emininzi eyadliwa sisikhonyane iyabuyiswa, haleluya, iyabuyiswa iminyaka, haleluya, egameni likaJesu. Ohlabelela ukuthi ayikho, ayibali iminyaka, akukho ubusuku ekhaya ezulwini, haleluya. Ngabuya, haleluya. Ungasenzela i-decision wena wedwa uthi uyile njena ngiyifumene, haleluya, ngizoyigcina, haleluya, ngizoyigcina, haleluya, haleluya. Yazi omunye umuntu singangena ezulwini, angangena umuntu ezulwini nje ngokutha ngento eyi-one koma le zaba consistent kuyo, haleluya. Ithi incwadi ye-Revelations, yawazi amadlo nawo, yawazi amadlo nawo. Thina uyasazi bangcwele, uyayazi uba ukwazi, kodwa kunale nto yodwa, haleluya, iquqela kuThixo. Yawazi amandla nawo, uyasazi uThixo abangcwele, haleluya. Remember, haleluya, awusisindiselanga, haleluya, awuklevanga, haleluya, enough, haleluya, ukuthi wena ungamginya uYesu, haleluya, kodwa wabona, haleluya, wakusizela, wabona ukuthi makafake inceba engunaphakade. Therefore uyakwazi uThixo, uyakwazi uThixo amandla nawo, haleluya, haleluya. Sibuyeni bangcwele, sibuyeni. Uyile, uyile. So uma ngithetha ndithi, Nkosi yami, izwi ngoku alisekho ulowanga, upha phandle, upha phandle, uthi uzodila naye ngendlela yakhe, kodwa ngapha lapha endlini khona ukuthethwa lapha endlini, izwi seliphitshiwe from Cape to Caria, isitshiwa. Wonke umuntu uyakwazi ngokuba kukhona uYesu, haleluya. Wonke umuntu uyayazi ukuthi kukhona abantu abasindisiweyo, haleluya. I-lifestyle, haleluya. Nguye ke ngoku ochuzayo ukuthi eyakho i-lifestyle mayibe njani, because since sibaninzi bangcwele, everyone is saved, haleluya. Kodwa inomntu oyedwa, haleluya. I-salvation yomntu oyi-one, haleluya, haleluya. Bhekana nawe ngqo noThixo wakho ngqo, haleluya. Ngoba njengasinikiwe la salvation, hayi, kodwa ayokaThixo ukuthi uyenza njani kuzikhule. You work out your own salvation. Hayi, i-responsibility yakho ikuwe yokuba uThixo ukunikile nakuYesu, ubumenza njani ngaye. It's your own responsibility. You work out your own faith out egameni likaJesu. Uyile ekuseni, uyile bangcwele, haleluya. Kusezawuthethwa, haleluya, uthethwe, haleluya. Na-next year sawuhlangana apha, haleluya. But ubuya wena, your mind is not transformed, haleluya, ukuthi ive izibhalo izenze, haleluya. Singapheleli nje, haleluya, uba sibe nokholo ukuthi ewe kunjalo, sibe thina singabi njalo, haleluya. Sazi nje i-scriptures, haleluya, but singabi zizo. Hayi bangcwele, we must know, hallelujah. I-manual yethu leyo, hallelujah. When the Bible says you are rich, yes, you are, hallelujah. Awudingi ubani aphinda xelela ude uyazi. The Bible says you are, uyile nto uThixo athi uyiyo qha, uyile nto uThixo athi uyiyo, haleluya, haleluya. Not uba ewe, haleluya, you need to tell yourself on the same time, kodwa uyile bangcwele. Izawuqala apha ekuba silunge, haleluya, silunge sibe yi-position yokuthi uThixo akwazi ukuthetha ngayo egameni likaJesu. Uyile bangcwele, haleluya. Ewe, haleluya. Uyatsho uPawulos uthi seni, yes, seniphila ngale ndlela that we instructed you to uba niphile ngayo, kodwa ke yenzisisani, yenzisisani ngosoko nisenza more and more. Izwi lenkosi Yesu, haleluya, lithi uYesu angasenzisa, haleluya, nezinto, haleluya, yena zangafikelela ixesha loba zenze, haleluya, ngoba seyifuneka ekhaya ezulwini eyosilungiselela indawo ukuze ehlise umoya wakhe, asibhasele ngomoya wakhe, haleluya. Wayengakwazi ukuthi engapha nangapha nangapha, haleluya, efunwa ngapha nangapha, haleluya. Wamhle, haleluya, wathoba umoya wakhe, haleluya, othetha nathi sesihleli, haleluya. Uyile bangcwele, uyile, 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 hey, uyile kwezintsuku, ikwinto embi kwezintsuku, haleluya. Kodwa it takes one person ukuthi ayilungise, haleluya. One person ongayibhaqa apha enkonzweni ukuthi uyile nyani, angashukumisa everyone. Haleluya, everyone, haleluya. Singayiva i-presence yoba ibhaqile. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya bangcwele, sisendleleni yezulwini, haleluya, sisendleleni yezulwini. Somelezane, haleluya, ukuthi uyaliwe ezulwini, haleluya, uyanqandwa, haleluya. Bengifikelele ukuthi sometimes zikhona izinto nampha ekhaya bendiqonda ndizithandi, kodwa bendingenaminzi zokuthi ndingekho ndingenarayithi zokuthi andiyithanda bethi, kuba kusekhaya kushaya isibhinci sikamama, kushaya isibhinci sikamama ekhaya nangoku kudala nalapha ebandleni bangcwele. Zikhona into oqoba awufili kamandi ukuzenza, but ke ulapha ngoku, haleluya, ufuneke umamele, haleluya, cause uThixo uyintloko yebandla. Umamele uThixo ke ngoku ngoba ndiyayenza nje ngoba ke it's fine, kodwa akuzu ibandla, oh, ibandla kamoya kuvunyelwa yonke into bangcwele. That's what I've learned, haleluya. Kuvunyelwa yonke into. Uba uyayenza, uyenza kuba unenkani netshiki. Njalo. Yakho leyo, haleluya. Kodwa ke uxeleliwe ukuthi konje kanje, haleluya, but. Asibuyeli bangcwele, imessage ekhona leyo, haleluya. Asibuyeli, iwile, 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 haleluya, iwephi, haleluya, wile, wile bangcwele, haleluya. Siyezulwini bangcwele, haleluya, egameni likaJesu. Kukangako, haleluya, okubeke enhliziyweni yami, haleluya, haleluya, ukuthi uzame, haleluya. It takes one person zotsho again, haleluya. Izwi kaThixo singalimamela, izwi lenkosi, ukungalimamela izwi kaThixo and then we don't do, iyafana nokuya esipilini, haleluya, ujike, haleluya, sozilibele uba ubukeka kanjani, haleluya. So lifuna uyenze, uzame, haleluya, uzame, uzame, ulethe until lenzeke, haleluya, libe nguwe, haleluya. You act izwi kaThixo okuthi kanene mna uthe ngam, uneengcinga ezintle ngam, uneengcinga ezintle ngam, uneengcinga, noba uthe ekuseni uneengcinga ezintle ngam, uneengcinga ezintle ngam, iingcinga zakho zintle ngam ekuseni, iingcinga zakho zintle ngam, iingcinga zakho zintle ngam. Nawe uzo-acta ngendlela yoba uThixo uneengcinga ezintle ngawe. You will act otherwise, haleluya, ngoba uThixo uneengcinga ezintle ngathi ukuthi singatshabalali, singatshabalali, haleluya. Yenzela ukuba sikwazi akhona i-rapture, sikwazi ukuthi simbone lo sifana naye. So sitsho, haleluya, simbone, ndithi nangu lo mntu kuthiwa ndifana naye, can't wait. Ndithi nangu uNelisa, haleluya, ufane naye, haleluya, haleluya. Ungaboni uNelisa angaziboni wena, kuba weyo yiyo mini, haleluya, egameni likaJesu. Bangcwele, inyaniso iwile, izolungiswa sithi bantu batsha, haleluya, solungiswa sithi, haleluya, ukuthi umuntu uhlala njani, haleluya. Sisezawutisha ukuthi umuntu uhlala njani, uhlala njani, uhlala njani until. Oh, Jesus. Haleluya, wayetisha ukuthi uhlala njani, haleluya, haleluya. Amen. uJohn, haleluya, umbhaptizi, haleluya, uma ke lungiselela indlela kuYesu, haleluya, wayethetha nje amagama amabini, haleluya, abantu baguquka, haleluya, athi guqukani, ubukumkani bamazulu bufikile. Jesus. That was it. Guqukani, ubukumkani bamazulu bufikile. Abantu bave, bakholwe, bamlandele. Guqukani, ubukumkani bamazulu bufikile, haleluya. Nentombi, haleluya, yaseSamariya, haleluya, yathetha igama one, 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 two, one, come see a man. Azi abantu, ithi uma wehla nayo kwasindiswa abantu about 5000, haleluya. Baze abantu bahlaliswa, haleluya, bafundiswa, haleluya. Sizofundiswa oko, haleluya, okoko, haleluya. Umuntu uyafundiswa, ingqondo iyagqoqwa ize ibe yile nto uThixo afuna beyiyo. Igqogqa ingqondo, noma uqomba ndivile le nto izolo, kodwa khona imini ongazuyiva ngale ndlela ubuyive ngayo izolo, haleluya. Oh, ndiyayazi, kanti izwakho kwivuselelo. Siyayazi bangcono uba ewe, ndiyamazi uYesu uyasindisa. Ukwimini eyodwa ivuselelo imele wena, haleluya, izoguqula isimo sakho, ngoba ucinga uyamazi uThixo, akubethe unabo uThixo, ngoba ucinga fana uba hayi, it's okay. Akubethe unabo uThixo, ungabi nako nokuthini, kanti uThixo njalo, he did it kum, haleluya. Ngithi hayi, dala khona, dala, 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 afika uThixo wathi awuyazi uba itempile yam nale. Ndiqale ndiqonda hayi, ndalazi elalizwi wethu, kodwa ngoba ngafika ufine brother apha, ndingathi ewe kuye, ndiyalazi elalizwi, haleluya. Wafika ngemini eyodwa wathi, don't you know this is my temple? Ndakathi ngamemeza abangcwele, ndakathi ngamemeza, ngithi hayi bo, ngithi uma ngishila iBhayibhile, haleluya, ndishila nje ke ngoku, ngoqoma ndiyafunda, athi wangcwele, ndishila nje sexual immorality. Ndiyakwaye ngoba intoni ngoku? Hayi bo, kham, ngoba ndaqoma andifuni uyifunda, ngoba kaloku ndizitshilele uba yenza ukuba ndisindisiwe, kodwa ufika ufine brother mna apha ya, haleluya. Wathi uThixo uyazi ukuthi umzimba wam nawe mna, I live, haleluya. Ewe. Ngithi ngiyamazi uThixo, haleluya. UThixo akho nomnye umuntu ongathi uyamazi abuya ambona aphile, abuya aphile, haleluya. Akho nto othi ndimbonile abuya aphile, haleluya, haleluya. Xa kusivuselelo iza, haleluya, ngoba unazo ii-attitude zamqenga okudala kudala kwimini esisimanga, haleluya, ozokhutshwa ishori. UThixo uyayikhupha ishori. Wow, uThixo uyayikhupha ishori, i-show off, nokuba ndingubani, ndangubani, ndangubani, uyayikhupha, haleluya, uyayikhupha, uyayikhupha kum. What? Stop, jola, stop, wena, wena, stop, enza bulala, phinda, phinda, wena, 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 wakwazi ukubulala uSafira, haleluya, esaqaxoka ngoThixo phiqa, haleluya. Yayiyontsoni bangcwele, haleluya, yokuthi hayi, into yayisenzeka kwiTestamente enjana endala, uSafira i-New Testament, haleluya. Yinto engenzeka nangoku. UThixo ingqumbo yakho nobe ihlisile, haleluya. Ndingathi ndithethe apha ngiwe ndife qha, ayiyonto yontsomi okanye ukuhambisa ixesha. UThixo ufanele ukoyikwa, uThixo ufanele ukoyikwa, haleluya, haleluya, ufanele ukoyikwa inyaniso, haleluya. Akuyontsomi, haleluya, ukuthi sihamba noThixo, haleluya, oyiphuzumbi, haleluya, ogqekeza, haleluya, intaba, haleluya. Awuyontlona ukuthi amadwala uyawathi awathi, haleluya, ubona uphumele, haleluya, kwindawo kuthiwa phumele kuso. Akuyojoke, haleluya. UThixo uyamgcina umntu, umgcina unakho, unazo izinto, akugcina uThixo ungenazo izinto, akugcina uThixo konguthi ngigcinwe nguThixo. Anginayo indlela bendizokugcinela ngayo, kodwa undigcinile uThixo. Umntu xa esithi ndigcinile uThixo, ndigcinwe nguThixo, ebantwana uyagcinana. Yizana edwaleni, buyana edwaleni, mabuya edwaleni, haleluya, haleluya. Sesino-option B amangaka, haleluya. Sihambe salibala, haleluya, yawa, yawa, haleluya, sihamba salibala, kuyabuya babangcwele, haleluya. Wena uzazi wena kawubuyile, haleluya, uzazi wena kawubuyile, haleluya. Kangako ke bangcwele, haleluya, akubeke enhliziyweni yami, haleluya. UThixo uzosinceda, haleluya. Nawe funeka ufune unceda kuThixo, uthi, "God, mna ndifuna undincede." Uza kunceda uThixo, haleluya. Inceba yakhe engaka abangcwele owahla, haleluya. Ngimthanda utata kayesithi uThixo, haleluya, understand isimo sesono, haleluya, kodwa kwanyanzeleka ukuthi azidowngrade ubuThixo bakhe, haleluya. Wadowngrade ubuThixo wakhe, waze wahlala waba ngumntu, haleluya, haleluya. Waphinde waphuwa wahamba, haleluya, waba nguThixo, haleluya. Yenze basithi kungabikho no one excuse athi, "Hayi kaloku ukuhlala ezulwini uzayazi njani uba bathini, bathini?" Because asingamaciko uhlala ezulwini. Hayi, bebebe wayesithi umntu amashumayela athi isilungu siyayibulala igeneration yethu because and this thing led to each other and haleluya, uhlala ezulwini, haleluya, ebehambile lapha emhlabeni, haleluya. Waye-age yam, 33 years ngokahambayo, haleluya, enza yonke into, haleluya, wayengumntu omtsha, haleluya. So asinayo i-excuse, sinikiwe imanual, sinikiwe ii-tools thina, haleluya. Siyareferensa, sithi siyojonga uba wayesenza njani, haleluya, haleluya. OoPaul bebengenayo indawo yoba mabajonge kuba bebethe kanjani kanjani, haleluya, kodwa uThixo wayebatyhilela bangcwele, abatyhilela, abatyhilela. Thina siyatyhilelwa nguThixo, siyaphinda sinayo nemanual yoba kuwatshwa njani yintoni. Bangcwele, buyani, buyelani eNkosini, bantu batsha, haleluya. Lisekhona ixesha, kodwa ke kusezophela ixesha. Ndiyathanda ukutsho mna, ndiyoyika kweli xesha sogqibela, ndiyayibona ixesha liyaphela. Iphela nje, liyaphela. Haleluya, liyaphela nje nje nje. So sithi sibi ha nto injury time, intoni ele xesha li-ediweyo kwibhola, extra time. So nditshelile, injuries xa kukho ku-edwe la 5 minutes, ithi pi, phele. Haleluya, abuye unyana womntu. Haleluya, ngakulungele na wena? Haleluya, ngakulungele. Haleluya, ngiyothanda masifike ezulwini sibonane. Haleluya, izwe awunoka ithetha uthi ezulwini sawumangala. Haleluya, sawumangala. Ngiyayithanda uyitsho ukuthi uma ufika ezulwini uzawufika engekho ubani umthembile, ufika ngekho abefundisi. Inkosi yami, abanekhona abaninzi. Hayi bo, kukhona uthi, hayi, ungene njani? Hayi bo, umangaliswe nawe uba nami ngingene njani. Haleluya, haleluya, sawumangala. Haleluya, yile nto ukholo ukusindiswa kokomntu oyi-one. Haleluya, back in the day sezawulenza abangcwele. Uyabona uNowa, haleluya, yena wangena emkhumbeni nefemeli yakhe yonke nemfuyo. Haleluya, egameni likaJesu. Nolothe wa uThixo uma emkhupha kwela lizwe, haleluya, iSodom neGomora, wamzambisa nefemeli yakhe nabantwana bakhe. Haleluya, amakhosikazi wabantwana bakhe. Haleluya, wabahambisa nabo. Haleluya, wayesenza kanjani naku-Abraham? Haleluya, uLothe wathi uThixo wathi kuThixo make bakhupha. Haleluya, wathi kuba kabesohlukana, wathi khetha kuqala. Haleluya, ngoba u-Abraham wayeza ukuthi uyisithandwa sikaThixo. Wathi khetha kuqala, ubukhethe esekhona, it's fine, ukhethe esekhona ese-right, ngoba he knew uba iposition yakhe indawo kuThixo. Kodwa ke ngoku, haleluya, awuhambi nomntana, awuhambi nantoni, nedog yakho, ipet yakho, awuhambi, nguwe wedwa ngoku. Yaphela loo ncema, yavalwa leya yoba ungene shem nefemeli yakho, nguwe wedwa ngoku. Haleluya, nguwe wedwa ngoku. Uyabuya wena ngcwele, uyatsho ukuthi ndidiniwe, udinwe nyhani, ndimdiniwe esi simo. Haleluya. Egameni likaJesu waseNazaretha, ndicela inkonzo inikezela kusitsho. Hosanna to the